ערב טוב. הסיור יהיה לעילוי נשמת של יואל בן אברהם. Tua shiur nei diu hi Pu Yoel ben Avraham, Gan Eden a kaltou jing ding hi tahen lang. Ale, parasha u. Parasha hung lhung ding, Parashat Lech Lecha. Lech Lecha hi gematria ana khuna ahile, number ana khuna ahile, 100 kituh chan ahi chu. Ale, parasha masa, parasha Noach. Noach achaina lama chu Avraham te inko hi Ur Kasdim a pat a hung kichon u ta chu. Ur Kasdim a pat a hung kichon uva Haran ahin jot u. Haran a pat a Canaan ahin jot kit u ta chu. Tuchung parasha teng le hin Israel gam hung lhung diu ta chu. Tel Aviv hung lhung diu. I ga lamto lou diu a. Tuchung Sabbath teng le hin Israel hung lhung diu ahi ta chu. Ur Kasdim a um teng tina. Visiting ni. Ale, Avraham Avinu hi Pathen in patepna soma patep ho lah a hi, amasa penpen a hi ipi ti tam tile, anu hi, anun nao avop lai a pat a hi miracle chu hitai ti chu. Anu min chu Amtilai na. Hiche anu in nao avop lai a pat a hi anu hin, Pathen in Avraham nu hi akhansah e ti chu. Akhansah in ahile anao vop akihe poi ti chu. Koiman hedoh lou ahi chu. Anao vop chu he ngei ngei u hen lang hile Nimrod chun akhol ding ahi ti chu. Pasal hi ahile tha pai ding ahi chu. Chu chu het lou ahi ti chu. Anao anei ding phat na hi gammang lah a che in tin Avraham nu hi gammang lah a che a, gammang lah a aga nei chu. Aga nei in tin ahin dalhah ahi chu. Ahin dalhah a kum 13 sung, kuhom sunga hi achanga hung khanglen ahi ti chu Avraham hi. Kuhom sunga hi kum 13 ama changa vantil toh hung kivah a, vantil in avetkol ahi ti chu Pathen in miracle ahin sah ahi chu Avraham chu. Ale, hiche jou a chu kum 13 ahung lhin jou nunga hi in a hung kinungle ahi chu. Apa in anu in ahin jon ahi chu. Ahin jon a ama hin Hebrew pao a tho ahi ti chu. Hiche hi apa in ahung lhun a hi, apa hin nikhat hi business trips a achena dinga hi dukan nga anganse khu le na le, athusim ho chu het u chu le na. Dukan nga anganse ahile, tehsepi hung a, tehsepi achohsah nom lou, akum adoh ahile, nang sanga jani a kisim pan bou bou chu iti nahou ding ham ti ho aseipeh chu le na. Hichu aseipeh jou a hi aman jong, apa chu la jing le hung lhung mama ding hi phat na chu, milim semthu ho lah a chu, alen pen pa hi sehcha achoisah in tin. Adang ho sese chu, avoh chip gam ahi chu. Avoh chip gam in tin, ale milim semthu ho hin, amilim semthu neh dinga hi, neh thei jat jat ahin choi jiu ahi chu, neh di jat jat. Hiche pi chu thang jeng jung a athe chu Avraham in, dukan sunga chu. Apa hung lhung ta, apa hung lhung a apa dukan chu avet na ahile, tel jeng jung jeng ahi chu dukan sung chu. Ale alen pen pan sehcha achoi ahi chu. Apan jong adoh ahi chu. Ipi ti ham, ipi nalo mong mong ham ti ahi chu. As, nahet lou ahi ti ahi chu Avraham in. Nahet lou ahi, jani chu miho in ka Pathen neh ding atiuvin, neh thei jat jat ahin choi u na. Neh thei jat jat ahin choi u chu, adang ho sese kichu chai gam tauve ti ahi chu. Ken jonglha, ken ngari, ken chuti adu da chu kichu chai gam u tai ti ahi chu. Chule chu alen pen pa hi imacha chan lou phat na hi, aneo ho sese chu akhet chep gam ahi ti ahi chu. Apa in jong lou pei ding ahi chu. Angol nahi ham Avraham ti ahi chu. Hiche achat thei lou chun iti aneo ho chu khet set mong mong ding ham ti ahi chu. Apa chu ale donbut ahi chu Avraham in. Achat thei lou nati le ipi jeh a nahou ham ti ahi chu. Achat thei lou chun ipi ati le leiset asem e nati u ham ti ahi chu. Common sense dungjui a chu athusei chu dih ahi chu. Na, common sense a dinga jong, milham hetthei a jong chu dih mama jing ahi chu. Hiche milim semthu, jani chakhat na thing nasui a, hiche thing nasui a pat na mihem, Pathen chun iti leiset asem mong mong ding ham ti ahi chu. Cha Abraham hin, ama le ama Pathen kihetdoh hin tin, hichi ho ahin bol tahtah jeh a chu apa hin, Abraham thusei chu ngailou in tin, Nimrod koma ahe chu. Nimrod koma ahe in tin, Nimrod in, songkul a ahen chu. Abraham chu. Songkul a kum ijat ahen ham tile kum 7 ahen ahi chu. Kum 7 hi Kuta kiti khopi. Kuta te khopi songkul a hi ahen in tin. Ale kum 3 hi hoiya ahen ham ti ahile Barar kiti khopi a hi kum 3 lut kit ahi chu. Abon a nang kum 10 hi ahi chu. Kum 10 jail a um in tin, kum 10 jail a um jou a chu ahin kaidoh uva, tua hi kum 10 jen nakigot ahitan, milim semthu hi natahsan teitei ding ham, natahsan lou teitei ding ham, ahilouleh amasanga nabohkhup ding ham ati ta chu. Nimrod in. Nimrod in milim semthu akoi in tin ama lim asem u chu. Hiche masanga nabohkhup ding ham, tua hi kum 10 jen jen jail a um jou nahitan, nakhop ta am ti chu. Nakhop ta a, na freedom nom a ahile, hiche milim masanga hin bohkhup le chun, kalhakang ding nahitai ti chu. Abraham nomlou ahi chu. Milim masanga hi nabohkhup lou a ahile, Kivshan Ha'esh. Ipi jeh a Ur Kasdim chu, Ur Kasdim hi khopi min hi mong mong ham ti chu. Khopi min Ur Kasdim aum khapoi ti chu. Ur Kasdim hung kiti nalou chu ipi jeh ham tile, Abraham mei a akihetlutna pa chu kiseina ahi chu. Mei kiti chu Aramaic pao a Ur kiti ahi chu. Ur Kasdim kiti na ahi chu. Mei thuh sung tina ahi chu. Hiche chu milim masanga nabohkhup lou le mei a nakiseplut ding ahi ti chu. Hiche kah lah a hi vantil te akinel boi uve ti chu. Vantil te ho kinel uvin tin, vantil te ho hin Pathen koma hi Abraham hi ihuhdoh diu ham, ihuhdoh lou diu ham. Nature isuhlamdang diu ham, isuhlamdang lou diu ham ti chu. Nature dungjuia chu mei kiti hin mihem akah vam thei chu. Hiche nature pa chu isuhlamdang diu ham, isuhlamdang lou diu ham ti chu. Pathen in ipi ti donbut ham tile, Shir Hashirim a, ai Shir Hashirim um am. Alen pa chu. Shir Hashirim a isim jing u. Achot ketana, achot lanu ketana, ati chu. מה נעשה לאחותנו שביום שידובר בה. Inaonu, isopinu hi ipi ilo diu ham ti chu. Isopinu, numei thu asei chu Abraham chu. Hiche nikho a hi Abraham chu ipi ilo diu ham, שידובר בה ti chu. Pathen in ipi asei ham tile, vantil ten Abraham a dinga hi miracle ibolpeh diu ham ati ahile, Pathen in adonbut ahi chu. אם חומה היא נבנה עליה טירת כסף ti chu. Ama chu bang tobanga adin det chet na ahile, kesef. Kesef chu sum eng na. Sana in sao hite ti chu. ואם דלת היא נצור עליה לוח ארז. Ama chu kot tobanga alinglau lele ahile, thing in sao hite ti chu. Shir Hashirim a isim pau ho. Abraham kiseina ahi chu. Hiche pa chu, Abraham chu adin detna, a emunah a chu adin detna ahile, kesef, sum eng, sana in sao hite ti chu. Sana chu mei lah a hal jongle chun sana hi thotho ahi chu. Na. Delet, delet chu kot tin ahi chu. Kot chu det lou ahi chu. Kot chu kihong ji, kikhah ji, kihong ji, kikhah ji, hijeh a chu det lou tin ahi chu. Kot tobang ahi ahile, thing in sao hite ti chu. Thing kiti chu mei lah a na lelut le vam ahi chu. Thing hi den den lou ahi chu. Sana chu mei lah a na lelut le sana hi thotho nalai ahi chu. Chujeh a chu Abraham chu emunah asana ahile, huhdoh u hitin miracle, natural suhlangdam u hitin, adin det lou ahile, vam tahen ti chu. Chuche chu Abraham in Nimrod koma ipi asei em? Nanop le neihal in ti chu. Kathi ta ahijongle, katahsa bou natha ahin, kalhagao nathat poi ti chu. Ka imun a nathat poi ti chu. Pathen a kadin detna pa chu itih lai hijongle lha ponge ti chu. Chuphat na chu Pathen in kesef in sauvin ti ta chu. Sana in sauvin tia vantil te chu thupi a vantil ten ahung huhdoh u ahi ti chu. Ale hiche pet na chu vantil te in ipi ahung lo ham ti chu. Mihem khat mei in akah lou jing thei ding ti chu. Vantil te in lungmul, lungmul min khat Sambatyon kiti khat. Sambatyon kiti lungmul hi, hiche lungmul hi imeh jona athao khu na. Athisan, hiche lungmul thisan chu ikinu ahile mei in akah thei lou ahi chu. Vantil ten hiche thao chu ahung nupi u ahi ti chu Abraham chu. Hiche thao mama chu Noah khanga ho jong chun, Noah khanga mi ho jong chun, twisang chu mei ahi ahile, na, mabul pa chu. Mabul chu mei a, mabul ahi ahile, keihon Sambatyon thao chu kakinu diu ahi ti uve chu. Kakicha pouve ti chu Noah khang te chun. Twi ahi ahijongle, keiho kasang nauve ti chu. Noah khanga mi ho asan thei dan dan chu pesiot. Lam ijot khu na. Mihem ragil in ol ol a lam ajot na. Kal 300 asun jat khu chen gei a khu sang u ahi ti chu. Hichen gei a mi sang chu hiuvin tin. Chua chu deu lou chu. Twisang len jongle mul sang tah kadin leu hi ti uve chu. Ahivang chu twi ahi, twi chu tula pat na hung, twina a pat na hung kikhodoh ding ahi ta ahijongle, ati uva twina a ho jouse hi achateu na, achateu hi ahuhbing sah u chu. Achateu lah uva ahuhbing u chu. Twi chu hung sat phat na chu mihem jouse kah vam gam ahi chu. Ale, vana pat na hung juh ta ahijongle, amaho khanga hi spoke special tah khat na um ahi chu. Hiche spoke chun twi hi liter jat jat jong hi achop kang thei chu. Chu kanei nauve ti kit chu, deu lou chu. Ipi hin bol jongle chun kadeu pouve ti chu, Pathen koi ham jong het lou chu. Amaho khang laiya chu kum khat, khatvei lou nalhoh ahile kum 40 nanei ahi chu. Dammo kiti um khalou ahi chu. Dammo kiti um khalou intin, Noah khang twisang len ahung lit jou a pat a bou chu dammo na hung um pan ahi chu. Dammo na hung um pan. Pathen in twisang lit pet na chu twina jouse ahon ahi ti chu. Twisang lit kichai a chu twina ho hi alekha kit. Ahivanga twina thum alekha lou ho chu khatvei isei u chu na. Banias, athumna pa chu kahet ta hia, Hamat Tiberia hia. Chijeh a chu Pathen in natna asem ta ahile, antivirus jong asem teitei ngai chu alou jong. Adamdoi. Phalbi kipat ding kon. Tu hi phalbi kipat ding kon, Cheshvan hitan tin, Cheshvan kiti hi, Mar Cheshvan kiti chu, Mar Cheshvan hi, Mar Cheshvan lha hi phalbi hung kipatna jong hin tin, natna hung kipatna jong ahi ti chu. Dammo hung kipatna lha jong hi ji ahi ti chu. Hiche dammo na pat a kivendoh nom ahile Hamat Tiberia hung kidiuvin ti chu. Hamat Tiberia khu. Tiberia spring water khu na. Twilum a khu. Banias a chom hi kinei chu. Anatna chom ki, amaho chom hi ki, antivirus chom hi kinei chu. Chijeh a chu Pathen in hiche cheng thum hi alou di mong mong a, natna lou di mong mong a asem ahi ti chu. Ipi jeh a Mar Cheshvan kiti ham tile, Mar Cheshvan lha a hi ilengte ho tamjo thi ahi chu. Leng Ahav kiti ho loi, leng phalou ho sese na. Am Israel sunga leng phalou ho jouse hi, hiche lha a thi u ahi chu. Athi dan u, amelset dan dan chu Ahav pa, Ahav lengpa jong chu Babylon lengpa in sakol a akeng hi khao a akhi a, Babylon lengpan sakol a lhai in tin, tula kai ahi chu. Tula kai man ahi chu. Avun sese leng lha ahi chu. Thina melse tah tah, tamtah na thi ahi chu. Cheshvan lha hi. Tia chu Mar Cheshvan kiti ahi ti chu. Chukit jongle tui sang jong na len kit nei chu ti la chu. Ale, hiche kah la chu Tehillim a khu Psalm sunga khu ipi asei em, David lengpa in, ka gentheina a jong hi ka vetna hile huhdohna um e ti chu. Ka gentheina sunga jong hi hoitah a ka vetna hile huhdohna um e ti chu. Chujeh chu Mar Cheshvan ahi jing vanga chu hiche lha sunga hi secret khat um intin, eihuhdoh thei khat um intin, eihuhdoh thei chu koi ham, Rachel Imeinu hi chu. Sabbath nikho ama thi nikho hi chu. Tu Sabbath hung lhung ding hi. Sarah, Rachel, inu Rachel na. Inu Rachel thi nikho hi chu. Hiche inu Rachel thi nikho a hi, ipi na bol ding ham, Psalm ho na sim ding, ama lhagao a dinga thaomei na det ding, Le'ilui Neshama a dinga. Hiche chu na tao ding, alhan na phah thei ang le hoi intin. Hiche chun Geula an pudoh thei chu. Babylon soh a chena uva jong chu Rachel lhan a ataopa jal uva hung kinungle thei chu. Chujeh chu Pathen in Mar Cheshvan lha hi thil phalou tamtah a chu vanga eihuhdoh ding uva Sarah Imeinu hiche lha hi thi ahi ti chu. Ale Parashat ahi lut le lut kit leu hen. Parashat Lech Lecha hi Gematria Lech Lecha chu na lah hile Gematria 100 hita. Matzinu beAvraham Avinu alav hashalom bizkuto shekidem vehalak mimoldo haya ben 75. Apenna gam a pat a hung potdoh a chu 75 ahitai ti chu na. 75 hintin, Lech Lecha chun ipi akoudoh am tile kum 100, 100 tin ahi chu. Kum 100 nahi jou tengle chapa nanei ding ahi tin ahi chu. Ale Pathen in Abraham apatepna ho lah a chu. Apatepna ho lah a, athumna a chu nachenna gam dalhan ti chu la na le. Nachenna, napa in dalha in lang, kaseina gam jon in ti chu. Kaseina gam a chu najon ahile, Kiryas Mona te ngai uvin lang, gangchel in Kiryas Mona a pat in kichon uvin lang, Tsafat a khu. Tsafat a khu nakichon ngeingei uva ahile, nalhun lhun leu, villa hoitah kanpe ding, million 6 toh, Mercedes toh, tile na in mun nadalha nom mong mong ding uvem. Chutabang chu patepna hi mong mong ham ti chu. Na. Hilou. Pathen in ipi asei Abraham koma chu Lech Lecha u'moladetecha ti chu. Napenna gam dalha in lang hile chun, nalhunna ding gam a chu, namin jong kasuh minthang ding, haona jong kapeh ding, chapa jong kapeh ding, ti chu. Ahoilai chu patepna hi mong mong ham ti chu. Chutabang chu, eiho khanga hi, Torah jong kipe ta, ipu ipa teu Abraham thusim ho jong kija soh kei ta hi jeh chu, hichu tabang chu patep, hoilai tah chu patepna ham kiti ngam ahi chu. Ama chu number one, leiset, Pathen in leiset asem a pat a dinga, hitabang thu kiseina chu, khatna hi chu. Masatna pen hi chu. Nang jong nahile chu, natahsan lou hel ding ahi chu. Hoilai a ipi gam um a, ati ding ahi chu. Ur Kasdim kalval gam um, gamdang um ham, ati mai thei ahi chu. Hicha chu Abraham in question abol ahi chu. Ipi ti kachan ding ham, ti ahi chu. Na. Hiche question abol jeh mei mei jeh a chu, achate, asun achilhah te, kum 400 hung vaitham. Kum 400 exile a hung. Question nei dong in tin ahi chu. Ale athumna, alina a chu. Alina a chu kapehna gam, Canaan gam nan jot ding, Canaan gam a chu haona kapeh ding, nei le gou kapeh ding, chapa kapeh ding ati. Canaan gam ahung lutna hile, kel ana lha kit ahi chu. Abraham ahung lhun chet le kel lha chet ahi chu. Hoilai ipi thu khat jong hita, kiti mei, kiti thei ahi chu. Canaan gam nahung lut teng le haosatna kapeh ding tia le, ahung lut lut le kel lha ahi chu. Tui don ding nasan umlou ahi chu. Achulai tah lhepna hi kinei, patepna hi kinei chu. Chuphat na chu Abraham in jong hoilai ajot nam, Egypt gam ajot chu la na le. Egypt gam ajot na, Egypt gam a chu, hichulai khanga chu Canaan bouseh a chu kel lha ahi chu. Ale Canaan a mi ho chun Abraham chu ipi ti asei tauvam. Tot nopna nei tau chu. Na Pathen in, Canaan nahung le kan hausat sah ding adu da, ati hilou, tia tot nopna nei tau chu. Ale cha chu Abraham jong Egypt a che suh in tin. Egypt a che a, Egypt a chu ipi jeh a che ham iti ahile, kel lhah jeh a che hin tin. Egypt gam alhun ahile, ajinu chu vadung khat apal u chu. Vadung khat apal nauva hi, ajinu hoidan amudoh pat ahi ti chu. Sarah imeinu hoidan chu. Nidang lai khanga inu te ho, ipi te ho kisem dan chu, tulai khanga pangal te kisem dan chet khu hi chu. Abraham in ajinu mel hoidan amu kha lou chu. Egypt gam ajot soh diu va hi, vadung khat apal gai kai uva hile, vadung palna dinga chu, ani tia hi ajip to ahi ti chu themkhat. Sarah chun na. Tui akot louna dia chu themkhat aga ajip to ahile, hicha chu ajinu hoidan amu pan ahi ti chu. Abraham. Chulai khanga mi ho chu Ethiopian ho khu hi jing uve chu. Avom thei jing u chu. Ahivang Sarah chu lekha tama kang ahi ti chu. Angou dan, ahoi dan chu. Leiset chunga mi melhoi nga ho lah a Sarah chu khatna ahi chu. Ale, amelhoi val phat na chu Egypt iche ding ahin, Egypt a hi ilhun teng le, Mekhes pa in endoh teng ule, na sopipa kahi nati ding ahi ti chu. Ipi jeh a sopipa, na sopipa kahi ati, akitisah khel khel ham iti ahile, chulai khanga chu amaho khat, amaho lai khanga chu mi khat, numei khat nakichenpi ding ahile, anu le apa koma nathum lou, asopipa koma kithum ahi ti chu. Chulai khanga chu. Asopipa chu matana jat jat gift hoi tah tah napeh ding chu jou teng le bou asopinu nakichenpi thei pan ahi ti chu. Hichea chu Abraham in alutna ahile Pharaoh in Sarah chu adeichat tah chu la na le. Aji dinga kipui tah chu la na sa Pharaoh in. Hichea chu ipi jeh a Abraham in gal abol lou ham ti chu. Najinu khat min nalahpeh dinga. Ipi tile thipbeh a na um ham ti chu. Hichu question khat. Question anina a Lot asopipa chapa. Asopipa chapa Nimrod lengpa in gal a, gal hinga akai a chu gal bol dinga kon chu la na le. Asohpa Eliezer toh. Koi loupi jo ham ti chu. Ajinu min lahpeh ta dinga gal bol lou a thipchet a kium a Pesach akiman ahi chu. Matzot kitah ahi chu. Chuni chu Pesach laitah ahi ti chu. Pesach nikho ahi ti chu. Abraham in khonunga Pesach iman diu jong ana het ahi chu. Tia chu Matzot ana tah ahi ti chu. Matzot nop tah kitah nop sel a ajinu min alahpeh ahi chu. Gal abol lou ahi chu. Ale asopipa chapa Lot ahung kimat na chu gal abol ahi chu. Sarah imeinu kimat na chu taona aman tho intin. Lot ahung kimat na chu taona mang talou a gal bol a che ahi chu. Hichea kona chu jildoh thei chu gal bol a kon phat um in taona man phat um e tin ahi chu. Hichea chun jol in hilchet diu intin. Ale Abraham in Pathen in Canaan gam a kil alha ta ahile Egypt gam a chesuh in lang neh kakihol in ati am? Ati lou pi na le. Ati lou ahi chu koi permit nala Egypt a nakum suh ham ti ahi chu. Pathen in asol hi dih lou ahi chu. Ale, chukit jongle, kajinu, ajinu Sarah koma chu, nasopipa neitin ati jong chu, ipi jeh a sei ham ti ahile, thi ding kicha ahi chu Abraham chu. Ajipa kahi ti leng eitha diu ahi ti ahi chu. Hichea chu Pathen a kinem thei lou ham ti ahi chu. Pathen in aphat phat nan engum pi nante ti hen lang, thudih dih chu sei jing le kilom tah ahi chu. Hiche ho jeh a chu, chonsetna hiche teni, chonset teni chu anei jeh a chu, ajinu min alahpeh dinga, kasopipa ahi kitisa, na, Egypt gam a permission bei a che. Hiche teni chu Abraham chonsetna ahi chu. Hiche teni chonsetna anei jeh a chu Sarai imeinu chu Pharaoh in a insunga akimat lutna chu, akipui lutna chu Pharaoh chu ipi ti am? Phah chu na le. Phah ve chu, gotna pe chu Pathen in. Tichun ipi vetsah ham tile khonunung teng le Israel chate Egypt a hung lut diu che teng le chun Pharaoh hung kigot ding ahi ti chu. Hiche pa chu vetsahna ahi chu. Pharaoh khonunga hung kigot ding. Gotna soma Egypt mite gotna soma hung kigot ding pa vetsah ahi ti chu. Ale, hiche Abraham in ajinu huhdohna dinga gal abol lou, tao tho. Lot huhdohna dinga gal abol, tao lou. Na, chuchun ipi vetsah ham iti ahile, Sarai imeinu chu lhagao thu ahi chu. Na, tahsa thu kati na slikha. Atahsa, ajinu chu atahsa ahi chu. Tahsa thu hung hi teng le tao ding ahi ti chu. Hoiya kihe am iti le tao tho ding. Ale, Hanukkah a chu Maccabi te chu ipi abol tauvam, gal kun u chu na le. Hilou a. Gal kun u chu. Gal kun uvin tin. Maccabi te chu. Gal kun u chu la. Na. Gal kun uvin tin ipi jeh a gal kun u ham iti ahile. Hanukkah a chu Rome, Greek te in ipi eilo got uvam, i lhagao u asuhnem got u chu. I tahsa u imacha lo lou piu chu. I tahsa u imacha alo lou u, i lhagao joh u asuhnem got u chu. Mityavnim atiu chu. Hicha chu Greek te in sport ahin pudoh u chu. Israel te ahung nem suhsuh na ding ahi. Hou thudol a, houbol kiti, suhthase thei pen chu ipi ham tile game ahi chu. Game to sport ho hi, games and sport kiti ho hi, Greek te in phudoh ahi chu. Greek miching mithem ho chun, ahsi lekha ho asim uva, Kabbalah lang ho akhul uva ahile, against kiboltu thei pen chu. Hou thu toh, against kiboltu thei pen chu, ipi ham tile games and sport ahi chu. Chua chu Greek ten games and sport ahin phudoh uva, koi tabang, keiho tabang banga hung chu, koi tabang gym sa hung, koi tabang sport na hung chu, loman hijat jat amu ding, lhalo niseh a kipe ding, lhaseh a kipe ding, tia hi ajol u chu. I tahsa u imacha lo lou hel u chu. Ale, Purim chu ipi ti kit tam ti ahile, Haman chun hou ibol bol lou pau chu, akhohsah lou pi chu. Ipi ham akhohsah pen chu, Jews kiti jouse tha chimit ding agon ahi chu. Tahsa lang pang ahi chu. Tahsa lang pang ahung hi teng le tao tho ding ahi ti chu. Sarah imeinu chu Abraham dinga Sarah imeinu chu atahsa lang pang ahi chu. Chua chu tao tho ahi chu. Hanukkah a chu i lhagao u asuhnem got u ahi jeh a chu i lhagao u hin suhnem got kiti chu gal bol khum ding ahi ti chu. Ipi jeh ham iti ahile, Lot akimat jeh chu, ipi jeh a Lot chu kiman ham iti ahile, Nimrod chun, Lot kamanchah ding, Lot hi athangkam chah a kaman ding, na. Lot thangkam chah a kaman ding, Abraham ahung teng le Abraham hin na, Pathen khat seh um e ti sei chu, Abraham na. Chijeh a chu hon ahi chu Nimrod in, Abraham chu. Lot chu thangkam chah a man ding, Abraham ahung teng le tha ding ahi ti chu. Chuti le chun lhagao lang pang ahi chu. Lhagao toh kisai ahi chu. Lhagao toh kisai ahi jeh a chu gal bol jing ding ahi ti chu. Lhagao toh kisai tapou gal bol ding, tahsa toh kisai tapou chu tao tho ngai ahi chu. Ale, i parasha uva kona, tuchung i parasha uva kona hi thil nga ho, thil nga jeh in i chunga thil phalou chu ding huhdoh thei ti chu. Thil nga. Akhatna a chu Mishlei, Proverb bung 10 chang 2 na a chu, Tzedakah tazil mimavet ti chu. I chunga gezerah, vangsetna sangtah, vangsetna thupitah, huisetah hung lhung ding aum ahile, tzedakah napeh ahile, tzedakah nahuhdoh thei chu. Akhel lamdang thei chu. Anina a chu Bereshit bung 17 chang 15 na a chu. Ipi asei em ti ahile, Sarah Imeinu chu, atil a chu ipi kiti ham amin chu? Sarai, na. Sarai. Sarai ahi pet na chu, Sarai kitinu hin, Sarai hin, Sarai hi aching ahin, nao anei poi ti chu. Aching ahin, nao anei poi ti chu. Aching ati ta ahile, nao nei thei lou chu hetsa chu la ching chu. Na, ipi jeh a nao anei poi ati kit khel khel ham ti chu. Verse sunga chu. Ipi jeh ham ti ahile, Sarah Imeinu hin naobu mong mong anei poi tin ahi chu. Aching seh seh ti hen lang hile chun, mi aching, numei aching atam jo chu kum 5 jou le cha nei thei kit jong um ahi chu. Na, kum 10 cha nei thei lou, kum 10 jou le hin nei thei ti um ahi chu, aching ho. Aching ho hi, akum khu tong a nei lou di tina hi poi ti chu. Anei thei phat um thei ahi ti chu. Chia chu aching, abana nao anei poi. Anti pa chun ipi photchetna ham tile, naobu anei poi tina ahi chu. Sarah Imeinu hi naobu nei lou ahi chu. Ahivanga chu Pathen in Sarai, Canaan gam nan jot teng le Sarai chu hita lou ding in tin, Sarah tia ana kou ding tai ti chu. Achaina a hei ahap mai chu. Hiche nan hap teng le chun, mi khat gezerah, achunga vangsetna loupi tah ho jong chu kalah mang ding ahi ti chu, amin nakhel teng ule. Amin nakikhel ti, mihem in, idammo val, iveiset val ahi jongle, imin ikhel ahile apha thei e ti chu. Ti chu anina. Athumna a chu, athumna a chu ikhanchan, inunchan khel ding ahi ti chu. Ichunga thil phalou chu kha ahile na. Vangsetna jat jat itutu jing ta ahile, ichondan khel ngai e ti chu. Niseh a chu jingkah seh le matah jingkah nakitho a, natohna nadel ahi chu. Natohna nadel nahung lhun lhun le, nahung lhun lhun le ipi nabol am? Nahung lhun lhun le, me naseh dukan nan ho pai chu. Example a, nabon ma kati di lou pi chu. Me naseh dukan nan ho pa in hung lhun le, themkhat naga penga na imu nei chu. Koi Torah sim mala, koi halakha sim mala na. Cho jouse chu, cho jouse jeh a chu nahung vangset nei chu. Nahung vangset ta ahile, na umchan khel in ti chu. Jingkah matah nakitho natoh, nasi ta chu khoh lou pi chu. Na parnasa ahi chu. Nahung kinungle teng le, me naseh dukan pa chu deduct bol in lang. Direct a in hung in lang. Na Shulchan Aruch phodoh in lang. Halakha ni beh, thum beh sim tang. Ti chu, na schedule, na routine themkhat naga khel tin ahi chu. Na hin dan themkhat khel le chun, na vang jong themkhat hung kihong ding ti chu. Ti chu thumna. Alina a chu, Shoneh Makom, Shoneh Mazal ti chu. Kiryat Shmona na chen ahile, na veiset set jing, na dammo mo jing, hao na hao thei mo mo lou, in jong na kichoh doh thei mo mo lou. Ahivang chu car chu alom lom a na kichoh choh jing ahi chu. In chohna dinga mazal na nei lou ahi chu. Chuti ahile na khu khel in ti chu. Hoilai ham, kahe poi, Ramat Golan ham, na, Tzfat ham, Malot ham, kichon in, na mazal thah beh a hung kihong ding ahi ti chu. Gemara in asei chu. Shoneh Makom, Shoneh Mazal ti chu. Ale, alina a chu, angana a chu, Pathen masanga kap in ti chu. Na vang aset val ta, na insung uva kitumona um val ta, chamna ummo val ta, vangsetna um val ta, bank minus atam val ta ahile, Pathen koma kap in ti chu. Saot ne safot na katoh ding hilouvin, Pathen koma kap in ti chu. Saot ne safot nan toh khel chun in a hung in lang kap tang. Shulchan Aruch phodoh in lang. Pakai, Ivrit pao hi kalei a nahet lou jeh in simna kasim thei tapon, hetna kahe tapon. Ipi a kalo ding ham Pakai. Kamasanga, kamai a kakoi a, kamitlhi kalunsa hi asim dan nei gel jing inte, ana kap thei chu. Baal Shem Tov style a chu na. Tia chu nabol thei chu. Hi khuti ahile chun na mazal hung kichange, hung kilheng ding ahi ti chu. Ale mi khat chun, chapang khat chun, Torah asim nom ta chu. A Torah simna chu, akhosunga asim toh, akhopam a asim hoijo, hoijo am ti chu. Khopam a asim chu ahoijoi ti chu. Ajeh chu ipi ham tile galut exile pa hi ama hin kaparot abol ahi ti chu. A yeshiva jutna dinga bus line number jat jat a la ding. Na, bus sunga atouna akhop ding toh, alel ding toh, hicho jouse chun kaparot abol ahi ti chu. Kaparot nong jong. Ale, Pathen in ipi jeh a keng eisempeh u ham ti chu na. Ipi jeh a Pathen in keng eisempeh uva, ipi jeh a lhaving eisempeh lou ham ti chu. Lhaving eisempeh u hen lang hile, injo a Arvit dinga nei nga nga vang chu nei nga lou mei thei u chu. Na, Usei in phone abol bol a, hung len lhung jing ding ahi chu. Lha kajap le. Akijen di dan chu lha nei leng. Ajeh chu Pathen in ipi jeh a lha eisempeh lou a, keng eisempeh u ham tile, lha nasempeh ngei ngei leu, India galen lhung, igalen lhung loi loi diu ahi chu. India ilen lhung loi loi diu, Jordan hing val ding ahi chu. Chea chu Pathen in deilou ahi chu. Jordan jong khat vei vei ngol ji ji ven lang. Kum khat le khat vei vei ham. Ne ji ji leu hin ti ahi chu. Ajeh chu ipi jeh a lha eisempeh lou ham iti ahile, keng eisempeh ham tile, lha chu eisempeh hen lang hile, mi khat chunga nalunghan ahile, apet pet a nalen lhung ding, apet pet a natha jing thei chu. Mi khat chunga nalunghang mama jing ahi chu, natha nom jing ahi chu, nati phe jing ahi chu. Na, malona na inkote chu. Ale tua hi nalunghang ahi chu. That ding in ching kate natia bus nakilah nache ahi chu. Nache le chulai a parachute kho na, alum pa ho. Chepa ho nagel a nalungthim hung dam ahi ta chu, hung nem ahi ta chu. Khat chu nalhun lhun a nahung kinungle kit ahi chu. Ajeh chu chea chu keng inei lou nau chu ipi ham tile, kalna sun kah hi nalung kikhel thei ahi ti chu. Nalung kikhel in chu kit jongle, mitzvah nabol teng le, mitzvah bol a, chukit le, houin kai a nache teng jongle, nalamjot, nakal asao chan a, nakalson atam chan a, na mitzvah atam ahi chu. Chuding jeh a chu Pathen in keng eipeh u chu. Shiur ngaina ding, Torah jilna ding, houin kaina dinga, kalna ha sun laisea, mitzvah atam ahi chu. Chea chu Olei Hagar doma nachen uva, chulai houin a nakikhop tauva ahile, nangho dinga mitzvah lhom ding hintin, atamna dinga chu kal neocha chan che leu chun. Chulai houin a kikhom ho chu. Ni vei thum vei tou kile ta. Yeshiva dang hu kigel ta. Hia chu, chulai houin a nakikhop ding teng ule, kal neocha chan, gangchel chel in song leu chun. Ale, chuchu hintin, isei sot jep tauvin. Chea chu yeshiva kai ho hen lang ipi hijongle, amaho hin a yeshiva mun asao chan a, galut pa chu, exile pa hi akaina ahi ti chu. Kaparot aha bol ahi chu. Kaparot abol intin, hijeh a chu ikhang uva, Mashiach hung vahna dinga hi ipi ti tam ti ahile, Vezot Habracha, Parashat Vezot Habracha a chu Pathen in phung jouse phatthei aboh chu la na le. Phung jouse phatthei abohna lah a chu Yosef chu ipi ti phatthei aboh am? Agam a phatthei aboh ahi chu. Agam leiset a phatthei aboh intin, nachenna gam a thao put ding, nachenna gam a sana peng ding ahi ti chu. Na le. Diam. Tua jong guilhung ahi ta chu. Ramat Golan lang ho Benaseh te gam ahi chu. Atile ipi amudoh tam volcano, volcano chi khat khu, kum hung um sot teng le khun ama khu petroleum kiti ham ipi ham na. Hichu khu thao hung potdoh thei chu. Hijong chu mudoh tau. Ale, vetavota va'aretz ti chu. Israel gam nahung teng le ti, vetavota chu gematria nakhuhna hile 42 ahi chu. 42 hintin, tichun ipi vetsah ham ti ahile, Mashiach ben David. Mashiach ben David hung masanga, Mashiach ben Yosef. Menashe te, Ephraim te ho hi, masep ben David in vai apuh masanga kum 42, 42 years masanga hung diu ahi ti chu. Manasseh te ahung nau 42 alhin teng le bou, masep ben David hung pan ding ahi chu. Alhung masapen te kum ijat ta, kum 20 na. Tile kum 22 vat nalai tin ahi chu. 22 years vat nalai ahi chu, masang hung na di. Chea chu ikai nai thei u chu. Kai nai thei hin tin, kai nai thei hin tin chea chu houin jotna kal iha sun uva, shiur ngaina kal iha sun chen uva hi, kaparot ibol uvin tin, galut pa chu ikai nai u ahi ti chu. Achu isei doh jouse u chu, Pu Yosef, Pu Yoel, Yoel ben Avraham, ama lhagao dopsang na ding hihen lang. Tihye nafsho tzurua betzerua chaim. Alhagao chu Gan Eden a kicholdo tahen lang. Gan Eden Elyon a ana kaltou jing hen lang. Chukit jongle eiho, hiche shiur seidoh jal uvin, eiho sunga jong phattheina le damtheina Pathen in eibohpeh u hen lang, isei khel um uva ahile, Pathen in eingaidam u hen lang, isei phat uva ahile, ithum jouse u chu eilolhinsah peh tauhen. Amen.